Morto E' mica è morto No, non è morto ancora Eh, a terra Mi dispiace Ok, siamo uno contro nove Non c'è il culo, li faccio Posso fare una cosa epica? Una a terra Questa, già me lo sento, questa chiamola vinca Un'altra a terra Ho usato due a terra Tre a terra Quattro a terra Cinque a terra Oddio, l'ultimo manca L'ultimo Da tutti i bestermini Bastardi di merda Oh, uno contro uno Cioè, me ne sono fatti otto Sto sparando da dove? Lo vedo Minchia, ma sono fortissimo Non me ne ho mai accorto Oh, c'è un cecchino che mi sta spando lontano Aspetta Abbiamo vinto Oddio 11 kill Minchia, era la registra No, aspetta Non me la posso